Алнаш гуртысь удмурт пи, мон нош нимын но Женя. 6 арес туэ тырмиз ни, артистэ дасяськисько. Ӵем дыръя сцена вылын мон учыр сямен кырӟасько. Ӟечбуресь, ми Алнаш ёросысь, Писейгурт нылпи садысь кык кузя артист пиос. Мон Ильин Гриша, мыным али 5 арес, бадӟым потэ будэме, Русланэн ӵош кырӟаме, эктэме тыр-пыр чорсэн, Серебренников эшен. Нош мон Рома Филатов, луысал Коля Басков, эктысал но мон соосэн, эктонко Кась Андреен. Эх, кане мон будӥсько, тышкынды кадь туннисько. Дӥсяло вай песянай, дӥськутсэ бадӟымзэгес, дӥськутсэ бадӟымзэгес. Пӧрмытскы но чик ай вал, кутчало вай пыдам кут. Ас понна соло ветлоз, тар гинэ монэ нуоз, тар гинэ монэ нуоз. Кужымме будэтыны мар кулэ на карыны, мар кулэ на карыны. Чуръёсмы синмасько, сьӧрам пыж кадь каръясько, телефонэн ӝыт мылто, пумиськон пыдам шуо. Аля шуэ, малпасько, Оля шуэ, карасько, Юля шуэ, возьмасько, кудзэ быръём паймисько. Аля шуэ, малпасько, Оля шуэ, карасько, Юля шуэ, возьмасько, кудзэ быръём паймисько. Огез кельше чужайлы, мукетыз песяйлы, куинетӥез анайлы, эн сыласькы йырвизьмы. Аля шуэ, малпасько, Оля шуэ, карасько, Юля шуэ, возьмасько, кудзэ быръём паймисько. Азьлань сюрессы усточиослэн тӥкйын, эшъёс. Куара сётыса, тӥ быръёды выль кизилиез. Со понна пыроно Контактысь «Шудон корка» группае. Сётэ куарадэс мон понна. Сётэ куарадэс ми понна. Кизилиос ӝуатско тӥ понна. Ӟеч кыле. Ваньдэсты ӟечкыласькомы вуись бадӟым праздникен, Вормон нуналэн!